Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Skori Afersi, Sabidensi nanga Kulturu, makandra nanga Telesur, seti wan proyekti fu test luku tapu son skoro fa internet fu soso e waka. Sobun den skoro disi sa abi internet fu soso. Da wi e taki abra VOS, sobun bigi skoro. A bigin fu a proyekti disi na presidenti Chandrikapersad Santokhi trapu na fosi bal a tapu a Henry Hassan Khan scholengemeenschap na Lelydorp, Kofidyompo, sobun. Skoro Info prenspari te wi e taki abra fa fu no kisi san wi e kari hart- en vaatziekte, sobun ati problema, sukru, hei brudu nanga ala den sortu tori dati. So ministri Ramadhin fu Gosontu Afersi e taki. Owktu na den skoro den info disi sa mu feni den pasi te wi e taki abra den tori disi. So a taki un mus kraka a proyekti di wi e kari Hart Initiatief di WHO grontapu gosontu orga e wroko na en tapu nownow de fu sorgu taki un no kisi den siki dati, èn efu un kisi den, un mus man wroko tapu wan bun fasi nanga den fu meki sma tan gosontu. A feryari fu presidenti Chandrikapersad Santokhi tapu a tapu 4 februari di psa de nanga wan koiri, wan wandelloop, sobun. A waka disi ben abi a tema fu sorgu taki sma libi gosontu nanga luku fa fu no kisi sukru siki nanga den sortu wan dati. Ma owktu fu pori en pikinso, bron pikin fatu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.